Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, маннык курдук чысхааннаах өрөбүл күҥҥүтүн биһиги бэһиэлэй, күөрчэхтээх сарса биэриибитин кытары салҕалаан, оччоҕо эһиги күҥҥүт хайаан даҕаны таһаарыылаахтык уонна үөрүүнэн-көтүүнэн толорутук аһыа диэн эрэннэрэбин. Бүгүн эһигитин кытары болоҕум мин, Амелия Чугунова. Саҕалыххайын! Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппытын номнуо көрөн, билэн олорор буолуохтааххыт. Катя Черкашина Чыкырыш ментибар кэлэн олорор. Привет! Привет! Ити сарда. Дьэ, бэйэн тускунан баһаста сиһили кэпсээ. Оттон мин аатым Катя Черкашина, бэйэм Өмөкөөн улуһуттан төрүттээхпин. Оҕо хааһым былаан Өмөкөөн улуһугар ааспыта. Ол кэннэ былаан оскуоланы Дьокуускай куоракка бүтэрбитим. 31 оскуоланы. Ол кэнниттэн ХИФУ, ФЛФ журналистика халаатын бүтэрбитим. Билигин быллаҕына музыкальный колледжка үөрэнэ сылдьабын. Иккис үөрэҕим буолар. Аха. Оҕо сааһын хайдах ааспытын сиһилии кэпсээрэ. Тугу хаамай өйдөөн хаалбыккыный? Атын үчүгэй. Өмүкэҥҥэ ааспыта оҕо сааһым. Ол иһин тымныы баайданар. Хаамай өйдөөн хаалбыт кэмим Хэтте хааспар первый сентябрьга барбыппын өйдүүбүн һэ. Барбытым уонна аттыбар одноклассникым турар этэ. Хоһоон этебит булаа дии. Первый сентябрьканы хоһоонун хоһоон тылын умна испитэ одноклассникым. Ону мин дьэ аны үөрэтин аан кэлбитим. Бэйэм кэмин үөрпүтүм, оны кини кэнэн эмиэ билэртим. От души одноклассникым оннугар хоһоонун кэпсээ испиппин. Кэпсээ испитим, ону он тойбун өйдүүбүн. Онна оскуола хайдах үөрэммиккиний? Ой, оскуолаҕа үчүгэй, отличница этим. Бэһис класска дылы, оттон куорка кэлэн бараммын хорошисткалыыр буолбутум. Бэһис класска диэри өймөкөөнү үөрэммитим. Аха. Онно төһө ыараханнык ааспытай ол саҥа оскуолаҕа киирэҥҥин? Да үчүгэй. Били туох үчүгэй баай одноклассниктардаах этим. Бииргэ үөрэнэр оҕолорум үчүгэй баайлар этэ, үчүгэй баайдык ылыммыттара, этэҥҥэ оскуоланы бүтэрбиппит, бары Бэт наһаа үчүгэй. Онтон хайдах суруналыыстыкаҕа киирэбин диэн баһаарымыккыный? Ой, наһаа били туох кыра эрдэхпинэ радио истэрбин сөбүлүүр этим һэ. Опсайынан радио диэн үчүгэй баайы туох диэхпин баарыбын возможность диэхпин баарым то диэтэххэ били радио истэммин мин музыканы сөбүлүүр буолбутум музыка истэр этим радио нөҥүө уонна били Хата эрэ урут кыраһа дьон представляет этим. Уай, мин эмиэ улаатан барбын маннык радиоҕа үтүө кэһэнэн күндү доҕоттор дии кэпсиэм диэн ыырытым. Онно бэйэм баҕаран туран киирбитим журналистика халаатыгар. Эрээри төрдүс курска, үһүс курска музыканан дьарыктанаммын хата эрэ атын сиргэ баран қалбыппын. Онон бүтэрбитин да үөрэхин? Бүтэрбитим, ха. Онон салгыы бэйэн идэҕинэн үлэлиир санаан суох, ол бастакы үөрэхинэн? Үлэлии жудум. Кэскил хаһыакка үлэлии сылдьыбытым, суруналыыс курдук. Ол кэннэ там музыкальный колледжка киирэн бараммын олох музыка, олох музыка диэн мундукка таабыт оҕо буола сылдьабын. Ээ, anta кэпсээрэ музыканан хаһан саҕалаан саҕалаан интриһэргэн саҕалаабыккыный? Музыканан мин 2016 сыллаахха гитара бэлэхтээбиттэрэ. Убайым гитара бэлэхтээбитэ. Бастаан мээнэ маннык оонньуурга үөрэммитим. Ол кэнниттэн били оонньуурга үөрэнним, халгыы тоҕор гыныахха наада диэн мин ыллыыр буолбутум. Онтон Инстаграмҥа били ол кэмгэ Инстаграм өссө наһаа хайда илик этэ. Ол иһин хата таах мээнэ тяп-ляп диэби курдук видеолары таһаарар этим Инстаграмма. Кавердары? Кавердары таһаарар этим, онно ол кэмҥэ ким да оннук таһаарбат этэ. Аҕыйах этилэр каверщиктар, онно таһаарар буолбутум, бэйэм чугас дьоннорбор ырыа аныыр буолбутум диэби курдук. Онон тойум дэлби тарҕанан хаалбыта. Уонна ой, ити маҕан гитаралаах кыыс ин дииллэр этэ. Билэр буолбуттара дьоннор. Аха, билэр буолбуттара били. Ой, эн ыллыр кыскын бытта диэхтэригэр диэри. Ол кыттан сыыйа-баайа били атын музыканнары кытта билсэн, элбэх билсиһии, көрсүһүү, кэнсиэрдэргэ кыттаан ин диэн курдук мынык баран-баран испитэ. Уонна бэйэм ырыа таһаарар буолбутум, уже номно ырыа суруйар буолбутум. Онон курдук бытан холустук мынык барыта. Аан бастаанын кавер таһаараргар долгуйбат иҥнэбэт этин. Бастаан аттан хайыр этим. Маннык эрэ устар этим. Херейбин улбат этим. Кыбыстаммын. Кыбыстар этим. Кыбыстар этим. Конечно, кыбыстар этим. Аны бастаан маннык кавердарым барыта маннык херейим көстүбэт иилэтэ. Антан били уже үөрэнэн хата аттан херейбин көндөрүөм хугай диэн мин маннык херейбин устар буолбутум онтон уже маннык. ааспыта. Кыбыстыы. Эн наһаа нарыҥ намчы куоластаахын дии. Аны кистэлэҥин туохаатарый? Ой, билбэтим. Туох кистэлэҥ баарый? Атын билбэтим. Туох оказывается, бу соторутааҕыта билбитим Шахурдина бар диye балыктаах киһитэ хоруйбут биллиилээх ырыаһыт. Кини ырааҕынан, ырыаҕынан аймаҕым эбит. Ээ, аха. Хэп, онтон атаак киниттэн ураты туох Аймахтарга аймахтарым ыллыыр дьон хоох. Ыллыыр дьон хоох. Это просто кыра эрдэхпиттэн ыллыыбын, онтуйум бэйэбэр баар диэби курдук. Онно бэйэҕин ханнык үс тылынан ойуулуон этэй? Ой, үс тылда, үс тыл аҕыйах бай. Так, бастакы тыл наһаа элбэҕи билиэн-көрүөн баҕарар. Хас да тыл буолар. Оттон бастакы критерий диэхэ да. Наһаа элбэҕи көрүөн билиэн баҕарар. Диэхпин баарабын бэйэм, бэйэм туспунан. Оннуттан аһаҕас, наһаа аһаҕаспын, наһаа маннык хаҥа дьоннору кытта билсэрбин сөбүлүүбүн, хаҥа сиргэ кэллэхпинэ маннык наһаа оннук куттаммаппын диэбит курдук хэп. Олох вообще боростой Аха, онтон үһүс критерий Туох үрэхпэр ылынабын. Наһаа элбэҕи творческай киһи буоламмын туох диэччилэр дии принимаю все близко к сердцу, но мин дьини туох диэханыбын бэйэбэр наоборот плюс диэханыбын то диэтэхэ үрэхпэр ылынаммын мин ыллыыбын, үрэхпэр ылынаммын мин айабын диэбит курдук. Наһаа качестволар. Билигин тугунан дьарыктана сылдьаҕыный? Ой, мин билигин музыкальный колледжка киирбитим. Быйыл хаҥаттан первая чейин диэбит курдук музыкальный колледжка киирбитим. Хоровое дирижирование халаатыгар үөрэнэ сылдьабын. Номнуо иккис тугум буолар, үөрэҕим буолар. Үөрэнэ сылдьабын, уонна өссө ону кытта үлэлиибин. Биһибээбит бизнестаахпыт диэххэ сөп. Билигин курка тылыбыт бизнеска кыратык хайыһыдьабын, үөрэнэ сылдьабын. Хайдах саҕалаабыккыный? Ой, былырыын буллаҕына мин табаарыстарбын кытта Атын бастаан туохтан хаҕаламмыта диэ. Курка көрдөһөнтөн хаҕаламмыта. Били бу улахан дьокуус. Бэҕэр диэ. Аха, бэҕэр. Ана куркам хоох, куркам хоох туох бар табаарыстарбын бараларын аймаатым диэбит күлсэ. Онтон ээ, бу кыска маҕаһыын наада быһыылаах диэбиттэр. Онтон Атарыныахха диибин хэп табаарыстарбар. Атарыныахха диэбиттэр онну курдук хааламмыта. Былырыыҥҥыттан хайыыбын атылыыбыт. Доҕотторгун кытта бииргэ дьэ. Аха. Ээ, аха тэһэ ыарахан тыйны саҕалыыр, тохара ыарахаттары көсүбүккүт то. Аха, туох хин ыарахан. Это бизнес ден вообще ыарахан яхмарабын. Бастаан поставщиктары булуохха наада, онтон атыылыахха наада, онтон барыта учет, суот, учет, хамнас төлөөһүн инди курдук. Эрээр интириһинэй баҕайы эбит. Доставкаҕа инбээҕит. Аха, сдача. Аха, курьердачым, уна Аллах доставкабын аҕаллахпына Катя чакырыш кэллин да тиийэн кэлээччибин дьэ. Онно таһдьа төһө билэллэр еген дьоннор? Билигин бу күһүн хайаабытым ээ кэтээн көрбүтүм оказывается били миигин оскуола оҕолоро истэллэр буллаа дии ол оскуола оҕолорум буллаҕына билин оскуоланы бүтэрэн манна абитуралыы кэлбиттэр ол иһин быйыл наһаа элбэх киһи билбитэ көрбүтэ быйыл олох уай хартыска түһэбит доо диэн наһаа элбэх этэ случай былырыын хааны кэлбэхпит аха аха то мин туох аудиториям били оскуола оҕолоро буллаа дии Вот. Онно хайдах сыһыаннаҕаный таһаджа хартыска түһэбит да инне кэлэхтэринэ? Вот ши түһэн бөҕө бу. Что тут такого? Аха, түһэн. Наһаа чэйди. Онно тортары астыыр эбиккинэн бэйэ. Аха, аха. Чэ олох кыыс. Торт бартыгар, аха, бартыгар даҕаны талааннаах диэхэ эбит Катяны. Балтыбын кытары Балтыбын кытары туох мин балтым торт астыыр Аны бу соторутааҕыта кондитерскай школаны бүтэрбитэ. Уонна та бэйэбит испитигэр, чугас дьоммутугар, аймахтарбытыгар торт астыыр этэ. Ну үчүгэй баайдык астыыр. Ону этэбин атыылыахха, Аида атыылыахха үчүгэй баайдык астыгын, ону мин Эн идея биэрбитин. Аха. Ол иһин кини чэ атыылыахха диэн буолбута, ону бэйэбит профиль Инстаграм арыйбыппыт, барытын бэйэбит оҥоробут, доставканы бэйэбит сүүрэбит, миэхэ кини мин дьиэбэр кэлэн астыыр диэбит курдук, мин киниэхэ көмөлөһөбүт, маннык уруһуйдаан биэрэбит Вот. Онтон оннук эмиэ. Бэйэбит гынабыт барытын. Бэйэн астыыргын сөбүлүүгүн да? Аха, сөбүлүүбүн. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Ол балтын бииргэ төрөөбүт да? Ох, балтым ырааҕынан балтым. Бииргэ төрөөбүт иккиэбит, убайым убайдаахпын бииргэ төрөөбүт Архип диэн. Кини буллаҕына бараас, бараас үөрэхтээх. Олох туох баайын. Убайым быраас, онтон мин буллаан тяах, бля, туора творческай киһи. Атын атын баайларбыт убайбынан. Аха. Хайтах биреме бартыгар тиэрии хайчы. Урбаанньыккын, ыллыгын, үөрэнэҕин. Ой, бириэмэ дьиҥэр вообще туохха да тиийбэт на самом деле, но хайыбыт планирование диэн бар. Но хас биирдии киһи планирование диэн билиэхтээх диэхнибин. Это просто маннык наһаа да уһурумматар хайыбын маннык токуйдуун хасыардаан на барабын антон маннык маннык баар этэн тоҕорумнаары гыннахпына заметкаларбар хуруйан биһэбин диэн курдук. Уонна киэһэ бириэмэтини Ото киэһээҥҥи бириэмэни бэйэбэр аныыбын. Ото дьиэбэр кэлэбин, уоскуйабын, ыллыыбын, киэһэ олох творчеством хаҕаланар диэбит курдук. Записьтана барабын, ол иһин туох бэйэм дьыалаларбын ой мин киэһэ бу эбиттэн киэһэ холом хоох, киэһэ хололоохпун диэччим. Ачаа сынньанаҕын, киэһэ хасырда үлэлиигин. Аха, хасырда үөрэнэ барабын, эбиттэн киэһэ үлэлиибин. Онтон киэһэ кэлэн бараммын бэйэм дьыалаларбын оҥоробун. Катя, эйиэхэ быдан оскуолаҥ кэмнэрин сылаас санаалары үөскэтэллэр дуу или эбэтэр остудьуон кэмнэрин быдан ордуктар дуу эйиэхэ? Ой, мин ити вопрос хатаан талар кыам ох. Толи оскуола кэмим еще баатык ааспыта, студион кэмнэрим даҕаны еще баатык ааспыта. Просто чүй. Айар үлээр кирэхэ ди. Кыраһа дьон ыллыыр этин да? Кыраһа дьон отон били утренниктарга, оскуола тэрээһиннэригэр ыллыыр этим. Бастакы учууталым Агафья Степановна диэн. Это кини ыллатар этэ. Араһаны деревнялэргэ эгин барар тибит. Гастроллуу, полярный звездаҕа эн кытта сылдьыбыппыт. Дьэ олох миигин хоспутунан бараллар этэ. Ыллыыр этим. Били маннык деревня иһигэр диэбит курдук. Онтон ырыа ааптарын быһыытынан бастакы хардыыларын ханнык этилэрий? Оттон бастаан бэйэбэр ырыа суруйар этим. Бастакы таһаарбыт ырыам «Дьылҕам» диэн записьтанан таһаарбыт ырыам. Хас сааскар? 19, 18, 19 это было. Ол записьтаммытын бастакы 19-гар. Онтон суруйаргар хаан иэйэ кэлбитэй хаан бастакы ырыан? 2016 сыллаахха 11 класспар буоллаҕына Ата 11 класска уопсайынан туох диэ? Оҕо куттанар, еге туттараары сылдьар оҕо иһин бир переживайдыр, аны буллаҕына туох буоларын билбэхин, индия курдук ол иһин араас санаа бөҕөтө киирэр диэ. Оннук турукка сылдьымынара оннук хуруйар буолбут. Оннук санаалартан эйиэхэ иэйии кэллэ дьэ. Аха. Наһаа үчүгэй. Аха, билигин биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы Катяны кытары кини айар үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Биһигини кытары бииргэ буолун. Әсибирде приветтерин биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт Катя Черкашина Чыкырыш салгыы көстүөххэйин. Аха. Эн ырэ сүрүөргэр эн бэйэн опуккар эрэ өйнөҥҥүн хуруйаан дуралары эбэтэр бэйэн хороҕор бэйэҕин маннык айан туох эрэ буолбатаҕа эмиэ хоруйуохун эбит Ой, иэйии диэн курдук да. Это иэйии хантан кэлэрий диэн курдук дии. Отон бэйэм туспунан хоруйуохпун сөп. Бэйэм олохпор туох буолбутун маннык ойуулаан, суруйан диэбит курдук хоруйуохпун сөп. Буолбатаҕа эмиэ хоруйуохпун сөп. Тоалетаха били киһи киинэни көрдөҕүнэ эбэтэр маннык үчүгэй баайы хартыынаны көрдөҕүнэ били иэйиинэн туолар диэн. Эйиэхэ олоххор буолбатах эрээри эн ону иһин бир хайыгын булаа диэ, чувствуйдугун булаа диэ. Били эбэтэр доҕоргор доҕоргор туора куһаан буолла, кинини иһиттин, бэйэн эмиэ хомойдуун, эмиэ эйиэхэ эмиэ ол буолбатах, эрээри эн иһин бир ол иэйиини ылаҥгын эмиэ бэйэҕэр ылынаҕын булаа диэ. Ол иһин буолбатах буолбатаҕы эмиэ холоон хоруйуохпун сөп. Вот. Хороҕор атын дьон маннык хайааччылар на заказ диэбит курдук хуруйааччым. Кэлэн кэпсииллэр, бу маннык ырыа наада, миэхэ маннык буолла, маннык ойуулуохпун баарабын, маннык кэпсиэхпин баарабын диэн кэпсииллэр. Ону истэбин, толкуйдуубун, маннык маннык кэтээн көрөбүн диэбит курдук уонна хуруйабын. Хуруйааччым. Аха, оны кинилэргэ бэлэхтиигин. Төһө ыараханый ырыа суруйаргар? Төһө элбэх времени ыларый? Хорохтор туох диэччилэр? Хорох дьоҥҥо, хорох артыыстарга ыарахан баа диэччилэр. Хорохторго чэпчэки, миэхэ холобура чэпчэки, тоҕо диэтэххэ, атын били иэйии кэлэр, ону ылабын, ону хуруйабын. Бүттэ. Маннык үчүгэй баҕайы турукка киирэн хаалабын. Хороҕор табаарыстарым кэлэн Катя индиэччилэринэ тихо тихо мин хуруйаларабын диэччилэринэ ой прости диэн баран хаалааччылара ол турукка киирэбин Ол ханна баҕар оннук буолуон сөп да? Ханна баҕар. Автобуска да олорон эрэ хуруйуохпун сөп. Маны токуйдубун, оны обязательно дьиэбэр кэлэн бараммын гитарабын туппутунан хуруйан көрүөх, ыллаан көрүөхпүн сөп. Эбэтэр үлэбэр олорон эрэ хуруйуохпун сөп диэн курдук. Онтон саамай улахан ситиһиигинэн эн тугу ааҕаный? Ой, саамай улахан ситиһии. А, оттон тух бары 2019 сылга үрдэлгэ кыттыбыппыт Стас Флоулун бүтэһигин диэн ырыабытынан. Ол ырыабыт буллаҕына «Мои белые ночи» диэн киинэҕэ саундтрек буолбута. Ото ол ырыабыт буллаҕына биһигитини хайаабыта таппыта диэххэ. Ол ырыабыт таһаарбыта. Ол ырыаҕын эн мин санаабар саамай элбэхтэ толорбутун дии. Үрдэл премияҕа, тэрээһиннэргэ, бырааһынньыктарга игин дии. Ону инник биир ырыаны элбэхтэн толороҥҥун сылайбаккын да? Наһаа билибин ээ, ити ырыабын. Наһаа билибин олох. Ол да туох диэччилэр классика жанра гимн буолан хаалбыт дии ырыан диэччилэр хоро били выпускнойдарга ген олиһин хөбүлүүлэр аҕай концертерге ген бүтэһигин ыллаа баһаалыста ыллаһаллар ыллаһаллар Аха, бу мен билэрбинэн эн иккирэн саундтрек болбута дии. Мин үрүҥ түүннэрим диэн киинэҕэ бүтэһигин уонна Дьылҕам билэҕэ диэн сериалга. Ол туһунан кэпсээр Ой, Дьылҕам билэҕэ диэн отдельная история. Дьылҕам билэҕэ диэн биһи сериал уһулбуппут Андрей Андрейдин Андрей диэн табаарыстаахпын. Бэйэм эмиэ уһуллубутум. Күннэй диэн кыыһы оонньообутум. Бастакы холонун этэ. Бастакы холонуу, айка айка. Долгуйуу, араас оннук туох бөҕөтө буолбута. Долгуйуу, ытааһын соҥоһун, инде курдук кэти олох барыта буолбута. Студент кэмнэрим олох хаамый маннык өйдөөн хаалбыт кэмим дьылҕам бэлэҕэ диэн этэ. Онтон дьылҕам билэҕэ эмиэ уһуллубут уһул дьылҕам билэҕэр уһуллубутум уонна өссө ол саундтрек хуруйбутум. Это типа мындык дьылҕам билэҕэ диэн ырыа уопсайынан ол сериал туһунан. Сериал иһигэр туох буола турбутай, бэйэм туун оруолум туһунан диэбит курдук олох ити дьылҕам бэлэҕэ сериалга анаммыт ырыа. Ол аата дьылҕам бэлэҕэ диэн ырыаҕын бэйэн ол сериалга анаан хоруйбутун, онтон бүтэһигин диэн эрдэттэн хоруйбут этин дии? Стас Флоулун хоруйбуппут бүтэһигин диэн ырыаны. Антон эмиэ дьикти баатыкта булан хаалбыта барыта. Стас Флоу хоруйбута миэхэ «Ой, привет, Катя, типа, үчүгэй баатык ылыр эбиккин, мен бу маннык ырыалаахпын, маннык ырыа айахпын баарабын, сөбүлэһэҕин дуо диэбитэ эбит да интернет нөҥүө барыта ол кэмҥэ өссө Стас Мирнайга баар этэ ол иһин аха үчүгэй баайы диэн сөбүлэспитим ол же күн записьтана барбытым онон оннук ырыабыт табыллан хаалбыта ол иһин нет ничего невозможного диэбит курдук ол оннооҕор көстүбэккэ атаҕат биир ырыа оҥорбуккута интернет нөҥүө уопсайынан интернет диэн киһиэхэ возможность буолар ол иһин туттан хаалыҥ инстаграмҥа хачча өлөрүөххэ сөп интернет нөҥүө ырыа записьтыахха сөп интернет нөҥүө ону ону маны барытын оҥоруохха сөп тугу баҕар ол иһин олох Онна хайдах эбитий актриса болар ой ты мин бэйэбин актриса диэн аммаппын бастакы холонуум этэ дьылҕам бэлэҕэ но наһаа уһуллук баарабын киинэлэргэ а бу соторутааҕыта Враг по крови диэн Аскаланидзе. Ээ, көрбүтүм мин эйигин Иккитинчи он тоҕус сыллаахха уһулууппут, уһулуутум ол киинэҕэ. Аты маннык кыракый отрывокка администратор курдук. Да, ол отрывокпутун ыннырык уһулбуппут доо. Киинэ диэн олох ыарахан баҕайы диэн аабытым. Ол кыракый отрывокка уһуллаар олох Хас дубль болбутай? Ой, өйдөөппүн ээ, наһаа элбэх Элбэх дубль буолбут. Эр баайтыга уһулбуппут. Ол кыракый Асаҥаттан оҥорор уһулар тиитий? Тохтан ылтаан? Атын типа хаддара атын баатык туттан кээһэр этим, либо атыны саҥаран кээһэр этим. Уот туора маннык этэ, диye курдук. Ана аппаратуралара диэн вообще ынырык ынырык элбэх камера бөҕөтө инэтэ. Иши баайда. Билээбитим ол иһин киинэҕин ха уһуллуохпун баҕарабын. Онно администратор ролун толорбут диэн. Аха. Оттон күннэй Оруолун туһунан кэпсээ эрэ дьылҕан билэҕин сериалгар. Күннэй де. Ата туох прототип, мой прототип курдук. Э, бэйэҕин онньообутун дии. Вот бэйэҕин буолбатах. Күннэй диэн олох маннык чэй баай кыыс, үөрэххэ тардыһар, үтүө санаалаах, ыраас санаалаах кыыс. Онтон Ми курдук буолбатах Атын бэйэбэр кырдьык майгыннаппытым. Эмиэ бэйэм курдук үөрэххэ тардыһар кыыс этэ. Маннык үтүө санаалаах, дьоҥҥо көмөлөһүөн баҕарар инде курдук. Это чей байкыс. Няш, мяш диэн курдук. Няш диэ. Спасибо. Ага. А Катя бу ырыа толороруттан, суруйарыттан ураты өссө дьону гитараҕа оонньуурга, укулелеҕа оонньуурга ыллыырга үөрэтэҕин дии? Төһө ыараханый дьону үөрэтэргэ? Бастаан буллаҕына туохтан аҕалааппыный биир билэр дьонум биһи оҕобутун баҕаста гитараҕа үөрэтэҕин дуо диэбиттэрэ. Это били билэр дьонум. Хөп диэбитим уонна кинилэр дьиэлэригэр кэлэ-кэлэбин үөрэтэр этим. Да кыракый хаччыга. Онтон буллаҕына Ол бастакы опытын туһунан кэпсээ Хайдах этэй? Үөрэтэргэр аһамын бастаан ол оҕону үөрэтэҕин дии? Аха, ол оҕону үөрэппитим. Төһө табыллыбытай? Аты табыллыбыта Атын кытары урут уруккуттан били табаарыстары мен Катя үөрэт үөрэт дииллэр булаа но наар маннык хаамаһыт дьоммун бу маннык маннык көр бу маннык маннык дии үөрэтэр этим. Аскалон бар диye. Семенов. Кинини үөрэппитим ди гитараларга. Кыычаны үөрэппитим. Таах мээнэ маннык дьоннора бу маннык маннык тиди маннык көрдөрөрдүм. Онтон буллааны хаддара били все пришло к тому, что ол оҕобун үөрэппитим. Бастакы үөрэнээччим диye кудукта. Ол кэнниттэн буллаҕына биир студияҕа преподаватель курдук киирбитим, үөрэтээччи курдук үчүгэй баайы сөбүлээбитим. Маннык туох диэччилэр эн талааннаах буллахына ол талааҥҥын атын дьону кытта үлэстиэхтээххин оччоҕуна элбиир оччоҕуна барыта арыллар диэбит курдук диэччилэр ол иһин олох сөбүлүүбүн аҕай үөрэтэрбин Катя ханнык музыкальнай инструменын ньургун ортороҕунуй? Ой, гитара. Хамы сөбүлүүр инструменым гитара. Антон гитараттан ураты тоҕо хатаанын ньугуну? Фортепиано хатыыбын, укулеле хатыыбын, хомуска оонньооччум, уонна гитара. Аха. Аны калимбалаахпын. Ээ, наче Музыкаттан ураты тугунан интириэһиргиигиний? Холобура, эйиэхэ иллэҥ кэм буолбут, уонна тугу бастатан туран гына баран этэй? Ой, бастатан туран кофелыы барабын. Кофе наһаа билибин. Кофе иһэрбин наһаа билибин. Кофелыыр булахпын обязательно кинигэ аҕабын. Кофе иһэ-иһэ. Вот, кинигэ аҕарбын сөбүлүүбүн, киинэҕэ сылдьарбын сөбүлүүбүн курдук. Оттон хаамый туох хынньанар кимим диэн дьиэҕэ дьиэбэр сытан эрэ от души ас баҕата хакаастаан бараммын киинэ көрөрбүн сөбүлүүбүн. Хайдах киинэлэри көрөҕүнүй? Оттон элбэх ужастик да көрүөхпүн сөп, драмалары сөбүлүүбүн, фантастиканы эмиэ сөбүлүүбүн. Оттон хаамый сөбүлүүр кинигэҥ ханныгый? Ой, инда. Я Туохатай Достоевскай наһаа билибин. Классиканы ааҕын дьэ. Классиканы билибин. Достоевский «Преступление и наказание» диэн кинигэтин наһаа да билибин. Хас маннык хасы да ааҕа дьуудум. Олох перечитываю каждый раз. Онно маннык хас аахпытым аайы маннык хаҥаны арыйан иһэбин бэйэбэр. Уонна эдэр көлүөнэҕэ эн туох диэн этэй? Туохтан да толлуман, киһи баҕардаҕына барытын сатыыр, интернет нөҥүө эмиэ барытын оҥоруохха сөп, ол иһин туохтан да толлубакка, баҕарбыккытын барытын толорун иһин. Катя эн олус сэмэй, сылаас, ону таһынан талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах уонна элбэх туохха барытыгар талааннаах, элбэх ситиһиилэрдээх киһи эбиккин дии. Наһаа үчүгэй манна биһиэхэ кэлбитин, биһиги биэриибитин киэргэппитин, эйиэхэ улахан махтал. Уонна салгыы эн бэһиэлэй, үөрүүлээх ырыаларын хомолтолоох ырыалартан быдан элбэх буоллуннар. Уонна биһигини саҥа ырыаларынан үөрдэн ис. Махтал, эһиэхэ эмиэ ситиһиилэри! Өссө төгүл үтүө сарсырданан биһиги ол синтиһини онньубутугар киирэбит. Катя сурудаҕа кини оскуола оҕото эппиэттиир хаҥа дьыл туһунан вопростарга хоруйдуохтаах. Уонна биһиэхэ маннык курдук наһаа коктейльлары оҥорон бэлэмнээтилэр. Ону ол эрэн бу коктейльлэргэ туох баара биллибэт. Онон Катя үстэ сыһа эппиэттэтэҕинэ биир коктейль талан иһэн боруобалыахтаах. Аха, чара вопростарбытыгар киирэххэйин. Бастакы вопрос. Кэлэр 2022 сыл туох сыла буоларый? Тигр. Аха, сөптөөх эппиэт. Иккис вопроска киирэххэйин. Былыр советскай оҕолор сырылыылларыгар тугу туттааччыларый? Халааска? Суох. Сыһаппет? Аха. Сөптөөх эппиэт портфель. Сумкаларыгар олороннор, аны сылааска соҕугар кинилэр сумкаларыгар хайыр эбиттэр. Чэрэ биир сыһаппет баар биһиэхэ. Аха, үһүс вопроспут. Тымныы Морозтан подарок ылар туһугар туох взяткатын оҕолор биэрэллэрий? Хоһоон этэллэр эбэтэр ырыа ыллыыллар. Аха, хойох иһин сөптөөх эппиэт. Аха, салгыы. Саҥа дьыл символа. Саҥа дьыл символа, да. Дед Мороз и Снегурочка. Антон самый тымныы оҕонньор. Атын. Атын. Самый сүрүн символа елка мас. Буолар эбит. Аха. Бэһис вопроспут. Сахалар саҥа дьыллара хаһан буоларый? Сахалар булаалар саҥа дьылы сайын, ыһыахха көрсөллөр. Сөптөөх эппиэт. Алтыс вопроспут. В лесу родилась елочка ырыа автора кимий? Мамочки! В лесу родилась... Ладно, итинэрем да. Вай, мамочка. А в лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, веселая была. А, значит, толордун эрээри ким хурбута болой? Какой-то рождественский ин. Сау. Оо, дьэ бу Катя үһүс сыһа эппиэтэ буолар. Биһиги сөптөөх эппиппит. В лесу родилась елочка ырыа ааптара Раиса Куташова. Онон Катя бу коктейльлэртэн биирин талан иһиэхтээх. Это иһиэхтиир платье. Ханыы талааны? Буду ориентироваться по цвету платья. Бу розовый коктейль талыхмаровын. Көрүҥэ чобаайды? Минньиэс буолар ини? Так, пахнет молоком, да? Хайдай? Да! Чили лахте! Аһыы эбит Ага, молоко. Чили купуттар де. Ну ладно. Салгы барабыт. Тымныы Мороз хас атынан сылдьарый? Куттанааргын. Аттаах да табалардаах да бодахта. Ээ, күчүтаан хас табанан сылдьарый? Ой, Бес? Суох, үс. Аха, эмиэ бастакы сыһэппиппит. Онтон аан бастакы өстүөкүлэттэн оҥоһуллубут харыйа оонньуурдара ханна баар буолбуттарай? Өстүөкүлэ өстүөкүлэттэн Аан маныга оонньуурдар инник өстүөкүлэттэн оҥоһуллар Ой, ханна оҥорбуттара өстүөкүлэни? Кытай да? Сол. Швецияҕа бит. Ага. Салгыы ситэр. Маленькой елочке холодно зимой. Из лесу елочку взяли мы домой. Ким тыһынча хэттөй сыллаахха саҥа дьыл тохсунньу ый манныгы күнүгэр буолар диэн указ таһаарбытай? Петр Первый это, да? Ол сөпкөттүн. Аныгызгы ыйытыкпыт. Ким тыһынча хэттөй сыллаахха саҥа дьыл тохсунньу ый манныгы күнүгэр буолар диэн указ таһаарбытай? Петр Первый это, да? Ол сөптөөх эппиэт. Биһигини сыл аайы саҥа дьылынан ким эҕэрдэлиирий? Путин, наш президент. Арай билбэтэх үһү да. Петр Первый указ таһаара илигинэ саҥа дьыл ханнык ыйга буолар этэй? Ой, мамочка, мамочка, в январе, да? Со. Балаҕан ыйыгар буолар эбит. Балаҕан ыйыгар. Аха, ис сыһапет буолла, коктейль. О, дьэ, билигин баҕас өҥүн көрбөппүн, тоҕо диэтэххэ, я тут ошиблась, да. Чэ, маҕаны иһэн көрүөххэ. Үүт курдук көрүҥнэхти? Дьэ баһыттаах дии. Ой. Хайдай? Бу баҕас үчүгэй коктейль түбэстэ. Үүттээх уонна туора минньигэс баайымтаннаах. Хата дьэ. Чэрэ, бу сөп дуу, сыыһа дуу? Индияҕа Саҥа дьылга манго маһын киэргэтэллэр. Манго маһын да. Атын мас быһылаах ата быһылаах. Пальманы киэргэтэллэр ата быһылаах. Сымыйа быһылаах. Сөҕүс сөпкө эбит. Индияҕа Саҥа дьылга маанга маһын киэргэтэллэр эбит. Тугар Биир саха эппиэт буолла. Англия куоракка Тымныы Мороһу ким диэн ааттыылларый? Тымныы Мороз ким диэн этэй? Ой, ким диэн этэй? Ким диэн этэй? Киинэлэргэ этээччилэр Дедушка Мороз. Ой, умнастим. Англия. Ой, умнам кэбистим. Ага. Англия куоракка Тымныы Мороһу Санта Клаус дииллэр. Ага. О, чэпчэки баайы билэр. Аныгыскы вопроспут. Нуучча Тымныы Мороһу ханна олорорый? Северный полюска. Со. Санта Клаус Северный полюска олорор. Нуучча Тымныы Мороһа Великий Устюгка олорор. Ага. Ис сэпе буолла. Чэ ладно. Тана мен хаттара. Бу мана иһин көрөххө. Мой мамочки иһин барбат мен да. Чэ. Ура, мне севте. Ага, мне севте. Это милки сунна сок была. Чэрэ, уонна бүтэһик вопростарбыт хаалылар. Бүтэһик төрт вопрос. Хаарчааны Тымныы Морозко кимэ буоларый? Внучка. Ага, сиэнэ буолар. Ага. Ханна Саҥа дьылы саамай бүтэһик көрсөллөрүй? Красноярск, Дьокуускай эбэтэр Тюмень? Тюмень? Ага. Ага. Бу ханна бар адрыгый? Улица Строителей, дом 25, квартира 12. Это ирония судьбы киинэҕэ баар адрес. Билэр эбиккин. Аха, сөптөөх эппиэт. Дьэ, Катя, бу биһиги тургутуубутун олус чөдүк ааста дьаһаныыбын. Үс коктейли боруобалаата. Аха, онно манан биһиги анньыбыт түмүктэнэр. Ура, махтал. Үчүгэй баай коктейллэр. Үтүө сарсыардынан Саха сирэ! Дэрэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эһигитини олуһун диэн аҕынныбыт, тоҕо этэр биһи Миленалыын онно биир кадрга, биир студияҕа уһулубатахпыт ыраатта. Олус ыраатта. Күрчэх шоу саҕаттан диэбиккэ дылы. Онтон туох үгэс быһыытынан бэйэбитин билиһиннэриэххэ, ол курдук эһигинньигитигэр дьэ тапталлаах ыытааччыларгыт Милена Красильникова. Уонна дьэ көстөөх Афанасий Иванов! Доҕоттор биһиэхэ бүгүн наһаа олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Дэрэй. Ким эрэ көрөн билэрэ буолуо, ким эрэ билбэтэ буолуо. Биһиги ыалдьыттарбыт бүгүн кимнээхтэрий? Дьэрэ Милена? Айар эдэр ыччат түмсүүтэ. Бу айар бөлөх номнуо үлэлээбитэ балтараа сыл буолла. Кинилэр бу саха көрдөрөр интернет компаниятыгар Көчө шоу көттө хасыда диэн таһаарыылары оҥороллор. Онуттан ол таһынан куйаар ситимигэр элбэх каналларынан дьону сэргэни үөрэтэр, иитэр уонна күн аралдьытар таарылатаахтар. Бастатан туран биһи эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт бэйэбитин уонна хамаандабытын бүтүн Россиятааҕы Мы вместе диэн конкурска үһүс бочуоттаах миэстэни ылыппытын иһин эҕэрдэлиэхпит. Хас биирдии биһиэхэ куоластаабыт дьоҥҥо барҕа махтал. Дьэ онуттан үгэс быһыытынан биһиги билсииттэн саҕалыаххайыҥ. Хайа саҕалыый? Тэ саҕалыахха. Саҕалыахха. Туран биэрэбит. Дороолору, мин аатым Саяна диэн, мин СУФУ иккис курсун студентката буолабын. Онно СММ-нан дьарыгыйабын, үлэлиибин. Онно бу айарга эмиэ Инстаграм страницаны видигинабын. Команда олус тутаах киһитэ буолар. Кинитэ оһох биһигиттэн илиитэ таҕа курдук эмиэ сананан лааччыбыт. Кэрэ алгы иһэ. Дорооболорун, мин атым Антон Васильев, айар түмсүү салайааччыта буолабын. Ыччат парламент председателин общественной должностка сылдьабын. Уонна НВК Саха национальный координатор компания ведущая буолабын. Я молодой дьэн биэриини ыытабын, уонна Я молодой дьигин айар эми проектаахпын. А, я молодой. Доктор биһиги Антон самай төрүтээччибит буолар. Киитэ айар суох диэби курдук. Петри, мин атым Амелия Чугунова, мин Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университетка иккис курска реклама салаатыгар үөрэнэ сылдьабын. Айар хамаандаҕа мин сайыҥҥыттан барбын, ол аата номнуо биир телевизионнай сезоҥҥа үлэлэстим. Бастаан корреспондент этим, онтон ыытааччы буолбутум. Амелияттан хас сардаайы баскыһыйнаах кинини көрөр болуктаахха, толугун элбэх ыалдьыт киниэхэ кэлэн ааспыта. Дөһүндээх тутаха потенциаллаах ыытааччы болар. Дьэрэ, аны мин өттүө барыккайын, дьэрэ. Дьэрэ, Буксын билинэрин. Дьэрэ кодук Афанасий түтүгэр буллаҕына бастыкынан бу кимий? Дьэрэ бэхам билинэр. Мин атым Баланова Лена, мин СУФУ иккис курса студенткалабын. Лена Улаана биһиэхэ биһи командабытыгар эмиэ олус тутаах буолар бу билиҥҥи таһаарар биэриилэрбитин кини барытын Кини барытын салайар, тугун барытын туруорар. Киниттэн биһиги ардыгар мөҕүллэбит, хайҕанабыт да диэххэ. Тера, халгы. Это мин атым Валера Боловын, ХИФУ Амелия курдук реклама уонна пиар кафедратыгар үөрэнэбин. Үһүс курска билигин СММ-ынан дьарыктанабын пиарынан уонна НВК-ҕа Про-авто диэн биэриини көрбүккүт боло ол перед биэриини Валерий Про-авто. Тарас үлэһиннэрин кирэҕин. Дьэ приветтерин, мин аатым улаҕана Бубякина Нарьяна, айарга улаҕана корреспонденынан сылдьабын, көрчөхтөөх, көрчөх сүбэлэрэ диэҥҥэ барбын, онно табээн тусунан кэпсээтэххинэ СУФУ иккис курс студентката буолабын, Якыҥҥа үөрэнэбин. Биһиэхэ бүгүн айар түмсүү кэлэн олороллор. Дьэ, барыларын да интэриэһиргиир вопрос ыйытыахпын баҕарабын. Бу саҥа дьыл буолла. Билим буолуо, саҥа сезон саҕаланы, саҥа сезон буолуо да, саҥа ый хаҕаланан, саҥа сыл саҕаланан, дьэ, туох былааннааххытый? Баҕалыста ким сырдатарый? То мин салайааччы быһыытынан Саалым, биһиги бу кэлэр саҥа дьылтан саҥа форматтары киллэрэргэ бэлэмнэнэбит. Бу холобура көмчөхтөөх сарсыардабыт биһиги тапталаах биирибит номнуо көмчөхтөөх киэһэ буолар. Онон баскыһыанньа аайы аныгыскы сылга эһиги киэһэ уон аҥаартан уон бииргэ диэри биһиги биэрибитин көрүөххүтүн сөп буолар. Хайдах буоларын көрөөрү. Оннук уонна биһиги бу кэлэр саҥа дьылтан Син бир бутун фронтмен проектпытын салыытабыт. Я молодой дьон проектаахпыт. Ол проектпытын 2017 сылтан 10 дылы устан саалаабыппыт, НВК буоламмыт, это уонна бу сүбэ биир сылтан айар түмсүү буоламмыт, ону салгыытырга планнаммыппыт. Чуй байды билим сылдьабыт, элбэх эдэр ыччат кэлэн барар, көстөр. То уонна биир улахан дьиҥинэн проектаахпыт. Медиашкола АЯР, приуроченная к столетию Якутской автономной Советской Социалистической Республики диэн медиашкола ытыахтаахпыт. Оксей, олох команда былаана киэҥ, олох туох эрэ компания иһинэн эрэ буолбакка бүтүн республиканы хабаатыннарынныахтаахпыт. Олох Россия таһынааҕы кыайыылаахтар диэх курдуктар. Кып-кылгас ыйытыы ыйытабын. Эһиги бэйэҕит үлэҕитин билигин тугун аһытырбын сөбүлүүгүт да? Сөбүлээн ха? Сөбүлээн. Туох иһин сөбүлүүгүт? Эһиги тоҕо манна сылдьаргытын кылгастык олохманык этин эрэ. Пожалуйста, Валерий. Оттон инник айар дьону кытта үлэлииргэр эн бэйэҥ ис дууһан эн идеяларын олоххо кэлэллэр. Ол ол саамай миэхэ үчүгэй буолар. Ол курдук эн бэйэн айбытын, айан оҥорбутун. Бииргэ түмсэн, биир сомоҕо буолан биир сутурук. Биир күнү курдук буолан биир үлэни оҥорорбут Тун дьон көрөрө олуһун диэн үчүгэй буллаады. Дьэрэ күндү доҕоттор оннук үчүгэй баҕайы түмүккэ тиийэн бараммыт кылгас тохтобулга барыаххайын. Эҕэрдэ Саха сирэ! буллаҕына билигин маннык ыйытыылаахпын. Биһиги бу оҥоробут декантын быта диһэр. Кимиэхэ анаан оҥорордуу, ким көрүөн сөбүй? Пожалуйста, Лена. Биһиги буоллаҕынан эрдэттэн НВК-ны кытта кэпсэтэн, эдэр ыччакка анаан устабыт, биһи бэйэбит саастыылаахтарбытын кытта. Бэйэбит саастыылаахтарбытын кытары ол таһынан эмиэ ким баҕар көрүөн сөп. Алтыларыттан до бесконечности диэбит курдук көрүөхтэрин сөп. Аска бесконечность саастаах кини көрөлөр. Чэ онтон холобура бу күөх экран нөҥүө олорооччулар интэриэһиргииллэрэ буолуо хайдах эһиэтини булабытый, хайдах эйиэхэ киириэххэ сөбүй, онтон манна киирбит киһи тугу ыларый диэн сүрүн боппуруос баар. Холобура, кэлин даҕаны мээнэ ылан күлүү элэк эрэ буолбакка, тугу эһиэхэ биэрэрий айар? Ол ити көчү бардык дьиҥин санаабын наче эппит. Чэ, оттон наче диэбиккэ дылы мин хосаатым наче боларса, вот Нарьянабын. Оттон мин айарга хайдах киирбитин туһунан кэпсиим да? Вот. Айар эйиэхэ тугу биэрэрий? Миэхэ Та миэхэ айар буллаҕына тоҕо биэрэр тохтилери площадка для саморазвития диэ курдукта, для развития диэ курдуктан творческое объединение буолан эн маннык туох былааннааххын, эн идеяларгын өйүүр, онно буллаҕына, ону буллаҕына хайыр диэх курдук. Начало тэхэ реализациялыыр аһа. Онна тон мин айарга кириптен үөрэбин. Ону таһынан булаҕына чэ үлэ үлэ эрэ буолбакка манна эн дьиҥнээх доҕортоноҕун тох бэйэн курдук единомышленниктанаҕын диэхэ аха. Валера эрдэ эппитин курдук, элбэх киһи буолан бары биир кутурук курдук, элбэх истиэхпитин Ага. Пожалуйста, Саяна, это хайдах бу хамаандаҕа киириэххэ сөбүй? Пожалуйста. Ким баар киирэн хөп, эдэр ыччат диэби курдук, уонна бу медиа өттүнэн осайа сайдыаххын баҕарар буоллаххына, эн биһи Инстаграм страницабытыгар ayar.nvk диэҥҥэ анкета толороҕун, форманы, уонна биһи ону көрөбүт, уонна ыҥырабыт. Билигин хамаандаҕытыгар төһө элбэх киһи баарый оннуттан сүрүннээн тугу үлэлииллэрий? Бүт олус олус араас, бары эйгэҕэ ситиһиилэрдээх, бэйэлэрэ араас талааннаах оҕолор үлэлии-хамныы дьыллар. Аха, онно... Ураты көрүүлээхтэр кинилэр. Оны би араас дьыаланы бартын толоробут. Араас дьыаланы бартын хабан. Бары маннык бэйэбит араас-араас булан холбоһо сирбит наһаа үчүгэй күндү доҕоттор. Ото уонна мин тугу эбиэм этэ? Дьигинэн, та мин самый астынарым биһиги үчүгэй баайдык үлэлээммит, биир күүс сомоҕо буоламмыт киһи олох ис дууһатыттан астынар. Ону маннык хамаандаҕа сылдьан мин санаабар киһи өссө күүскүл диэн баара. Күнү көрөөччүлэр көрүмэн бу баччалар эрэ иһэн ааман бу камера нөҥүө элбэх киһи үлэлиир. Элбэх улахан хамаанда үлэтэ бара турар. Хас биирдии киһи манна улахан үлэлээх, улахан эппиэтинэстээх. Киниттэн бу барыта тутуллан, бу биһиги үлэлии хамныы сылдьабыт. Онон билигин биһиги номнуо оонньуубутугар киириэххэйиҥ. Биһиги былаана номнуо оонньуубутугар киирэбит. Оонньуубут былаана боростуой сухааттаах Kiss Mary Kill диэн буолар. Билигин былаана биһиги пример этиэхпит. Чара, Афоня, эн кими бу үһүөннэриттэн... Араас мода. Хайыыдай бу үһүөннэриттэн? Бу үһүөннэриттэн кими сыллан этэй? Кими кэргэн ылан этэй? Уонна кимниин охсуһуон этэй? Аттын, Олегын охсуһуон этэй. Олегын Ленаны кэргэн ылыам этэ. Манна олорун ааһар. Чаран, кынатын саҕалыырбын. Эн түмүттэн нүмүнү түттэн. Эн түттэн хаалар. Түмэн түмэн саҕалыахха. Аха. Чара, Амелия, аха, эн эн таларга ким эрэ сыллыыгын, кимиэхэ эрэ кэргэн тахсаҕын, уонна кимнин охсуһаҕын. Эрхан, Геликс Макс, уонна Леха Мотор. Оо! Оо! Чэпчэки бар. Леха Мотор кытта охсуһуом этэ. Леха Мотор. Лиза? Ленинграда. Леха Мотор охсуһуом этэ. Баргын да баргын да. Геликс Макс Геликс Макска кэргэн тахсыам этэ. Онарханы сыллаан ылбыт. Онто хайахпыный? Антон. Кими кэргэн ылан кими сыллан этэй, уонна кими охсуһан этэй? Николь Егорова, Карина Семенова уонна Никако. Охсуон. Николя Инда. Сонды. Осын Николя охсон көрөбүт. Әжи мин кызаттыла. Өсө ким бар? Николя Егоровна Карина Семенова. Хатта Николя Николя ба. А, Никоко. Так. Хайым эти. Керген ма деген. Керген алгын. Атын по порядку болду. Карина Семеновна керген ма. Карина Семеновна керген. О, Карина Семенова. Эй, Күнү доктор биһиги бу бу мээнэ ааттары ааттаабыппыт, биһиэхэ бу кэлэн ыалдьыттаабыт күндү ыалдьыттарбыт ааттара буолаллар, аха кэлэн Төкөрү полохатына билэрги полу биһиги ыалдьыттарбыт ааттара. Дара Саяна. Дара Саяна, Ехолана Свимайс. Алеша Адамов. Андрей Антонов, онна Николай Атте. Кими сыллыгыный, кими хилгин асаны, онна кимнин охсуһаҕыный? Николай тылын охсугуобута. Булан булан. Истелар. Свимайсы керген тахсыбыта. Тикток миллион просмотров и не будет. Вот он Андрей хылы. Я. Дера. Буду каналы хейн. Кимтен ал наштын. Наштын саҕалаан. Выбор биталы то и не. Дера. Ча. Нача же кими сыллыыр эбити, кими хакен тахсар эбити, кими охсухар эбити. Just Аял. Just Аял. Just Аял, ага. Косплеер. Косплеер. Косплеер, ага. Лауреат Звездных войн для Пикколо. Улудун хин. Асколон Семенов. Ой, ой. Да. Мин биллим кими хакен тахсарын эйин. Онда Феглер. Ой, мамочки, энда. Ча, ага. Феглерди дохсо. Just Аялы сыллан лабете, онна Асколга кирген тахабы. Асколны күтәбин, эй, Жду армейца. Хэштег Инстаграм. Софила билин. Ой, фанаттары кырдылар ол. Валера про авто. Ким кими кергенлер эбити, кими сыллыыр, кими охсухар эбити. Дера ким халай? Чыкырыш, Екатерина Черкашина. Катя Чыкырыш. Лиза. Ики арас арас. Лиза Долбараева, она Любушка Арт. Дера. Хочу кургутар делать. Любушка арт значит тортыр бугар. Охсуга. Бугар. Бугар. Оля кини кыта керген тахым эте. Мин кинини керген алым эте. Любушка бар. Кимни хылыгын этті? Кихае торт си инде. Кине көрө көрө. Онна кине көрөн баран түүн чыкырыштын кытта соһун. Территориябын инде. Көмүс гитарыя. Онна Лизаны хылыбын эбитте. Лизаны хылыр буллаан. Кергеннер хаңа сүтө бардым. Онню батта Люба. Лена Баланова. Эйинда. Аяхтана. Кими халыр. Быгыма, быгыма. Лена Баланова. Аяхтана. Павел Тинянов. Павел Тинянов. Кай Адамов. У. Онна Альберт Наговицын. Кими кими хакакен тахсаан, кими сыллыгын, онна кими гытта охсуган. Дера. Эм чепчиги баян дикат. Дера кимнин охсугун этейді? Кай Адамовы билбэппин, ол иһин охсуһуом этэ. Кимна Адам спортсмен. Э, ой, Билбэп болон Кэргэн таххабын. Сыллыыбын. Ол кэргэн Альберт Наговицын таххабын. Сыллыыбын. Сыллыыбын Паша Чиняновы. Онна... Кайдын Демир охсугун. Охсуарга кияна. Спортсмены кытта охсач. Дахада охсугун этейді, дера холо брат. Судургут тамалар. Якутск НВК работает. Работает. Доктор манны курдук биһиги түмүкпүлгэр чугаһаатырбыт, көсүнас бутыгын наһаа Дера кудук бар билебит де бу кудук саңа жыл номно тиен келле. Онан күндү отустар быт биһиги күйө хатаран еңе көрәтчүлер битигер тапталлах көрәтчүлер битигер тугу саңа сылга багарыктыр этей алста. Басадан тураттан жоллав дровер олухынада. Онна санаабы кыпарта толлун. Аяр үләгат табылын. Наһаа үчүгэй. Дьэ, түттэн да уоттаах көстөөх тыллатын эрэ. Оттон күндү Сахабыт сирин олохтоохторо эһи суолгут аныскы сылга көнө буоллун, барыта сатаннын, бу сыл кэлэн иһэр сылбыт уу тигр, уу хара уу тигр сыла буолар. Ол иһин кинини кытта доҕордоһун, бу кэлэн иһэр сылга чэгиэн буолун, чэгиэҥҥитин тутуһун, быраабылары Сол кэһимэн, сол быраабыларын кэһимэн. Ону маньякатын кэтии сылдьар. Үчүгэй баайта кырдьын. Командабыз врачтыгар Антон уоттаах көстөөх этигээтэрэ. Кылгас соҕустук этиэм. Бастын туох чекпин баары. Куан санааман үчүгүйгэ, сырдыкка тардыһын, таптан уонна тапталах буолун. Бүгүн докторны биһиги бэйэбит эми баҕасынабытын этиэхпин, Афоня саҕалыйын да. Тэн күнү көрөөччүлэрбит кэлэр сылгаттан көрсөрбүт көрсөрбүт көрсүбэппит биллибэт барыта маннык вопростарга турар онон баһаалыста доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьын биһиги көтүтүмэн көрөөрүн уоннаттан дьоллоох сыл буоларын эһиэхэ баҕарабын. Саҥа дьылынан! Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр кэмэ тиийэн кэллэ. Санатабын эһиги ayar.nvk диэн YouTube уонна Instagram ханаалбытыгар элбэх интэриэһинэй булуоххутун сөп. Онно сотору кэминэн Катя Черкашина розыгрыша тахсыаҕа. Онон хайаан даҕаны кыттаарын. Аныгыскы көрсөхтөх сарсыардаҕа диэри көрсөхө диэри. Покаларын!